Kami hasugo tongi tongjanai rok Tabukbo nungjaknai tei kahamni biyal abono katirra bagui hapakni mungsayapri rommani kwrwi amchaini lukurok ni twini jingjal agi tongma hai Tabukbo kuao thangai naikhlai naikhe yongla arok nuhurui tongkho empro rok abono tui kwchung hwnui sakno torna bagui naithorna bagui nungui ha sakao borok hwnui tongi tonglaijago phiaba sarkarni mokolo eba sarkarni kokmango soi bemar katijak borok kaham khlaina bagui tui kaham nungnani dagijak tongmani aboni seplejak tongo Tiprasa lukurok waire wai neta montrok thangai kok saipano ajogjalo yakari mayakho kok tomangkha telemura bkhaksteni bising khobjaknai 29 Krishnapur Bidhansabha Kendroni je kendrao MLA kha Mantri Bikas Deborma Tabuk Tiprasa hamkrai bedegnibo bono mantri phiaba jogjalo klaija Tiprasa rok amchaini Luma Sora Edisi village ni bilaiham je sabo borok tongthok picnic jana thango garing naina thango hayakaba bosong ni traditional tomung chamung naina hingke arono thanglai bayo phiaba borni bagui supply bai tei manthokliya rojakliya agi waisa thangmanibo abo tabuk kahamliya abuino jongjalo klaijak kuani teibaino yongsa yongla rok haikhe a tuinano kaham hnei nungui ma tonglai jao o koktoma phurungmani yagulo amchaini mantri netarokba thangai naino sia phiaba lukurokni sanmung hingke tai bufru buinung tei buijati ma tongno obrono khlai rani bagai sanlaikha kuani tei nungui ma tongjanai borbo mojongo bui jok tei hnei tabuk tamo khlaini Mantri Bikas Deborma abono nasinglaijaak জায়গার নাম কি সমস্যা জলের জলকে অরণ মানগো তৈ মাই থাইয়া গরৈ ইনকে তাও বাটি সময় অরস তৈ মানো বাটি গরৈ হিনকে তৈ বু মাইয়া উ তাই কিলা বলং কুঠুগছে তৈ বড় তো জায়গা তো তৈ মানগো চ কত পরিবার আছে এখানে 50 পরিবার সবাই কই থেকে জল খায় অরণ নঙ্গো অর কো তৈ তো কো সাপ্লাই আসেনি সাপ্লাই তো আছে আয়রন কনা সাপ্লাই তো ফাইও আয়রন কনা বাগে নমাইয়া তো এই জল খাইলে চেরাই টেরাইরার পেট ব্যথা হয় না অঙ্গো বথাইও থাইও চলাইরো তৈ করে জনকে তো রুকসুক হয় তুমি পড়াশোনা করুনি কোন ক্লাস